Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. 24 Breaking News or murubbi hozorot ókkol, ulamaye keram, daktor mastor báiyain fuain ókkol, keén asó? Bála asó né? Alhamdulillah. Allah more bála raikké, onora bekkún ziyán asó yían bála táiba buli acá gorí mor. Hárattú ma dua. Ó yían tíkka de ziyán video clip aní diya, añárar daktor sáb, Allah jaza háir gorok, beci mehénot gorér de ere bútottún. 3 minit 33 sekend. Te ze báiyain de Bangala Tangala buzó, video clip gán fúni saiba. Ar ze báiyain de Bormis fori zano, Bormisor leká gán fori saiba. Ar ze báiyain de Ingilic fori faro buzó, Ingilic gán fori saiba. Te hotá eçé hoiyé de híin loiyaré, leká ma lekí de híin loiyaré ekku dhilla, bec kom nai. Mor báiyain buijjó né? Te híyar baade aijja ARSA ibá ki goilló? Ibá ARSA ibá ki ARSA? Ibá ARSA ibá edi asé aijja Bangladecor military dóri asé, conference ot boiyaré boyan goré de héndilla tokkar loi giyé goi. Ibá ki ARSA? Aijja Bangladecor military dóri zodi tará confuse ot fori giyé de óite gele, Mog bagi ki goribo hon lager onora buzi farer. Toi híyar baade tok yíanti, toi yíanti ziyán report ana giya, yíanor maze bóle itará report ma lekódde zibá midiyar nam óilde DRF. Buijjó né? Ibá governmentor midiya, mor báiyain, ibá hono public midiya no, governmentor midiya. Yíanor ma lekódde foila cúrur maze, foila cúrur baror maze Bormar bútore átiyar dóijje de dhayor bútore, hátiyar loiyaré maramari dedde dhayor bútore, foila cúrur maze bóle ballistic auto, ballistic tikka lop faiyé de, tikka findé de lop faiyé de, Arakan Rohingya Salvation Army. Ibáre lop faiyé en hoór. Te zibá tikka matát diyé, ibár nam óiye de barin mikká MICH, lamba ma lekí de Modular Integrated Communication Helmet. Hondilla ma bala soya bazir. Te zibá tará bóle helmet matát diyé, ibá bóle MICH, Modular Integrated Communication Helmet. Ibá communication device join goijjá. Uggwá hotá mesal dóro, ibá endilla helmet zodi 500 maincé zodi matát diyé de óite gele, 500 manúic uggwá hotá kada Mongdo Busidong dóro, townor maze 500 manúic asé, endilla helmet matát diyé de manúic. Kintu zodi ekzone hotá hoó de óite gele, ar uin 499 zon manúic bekkúne fúnibo. Folna hoddúrot, folna ki gorór, telifún no laibo mor báiyain, walkie talkie no laibo. Zibá uggwá walic asé, walicor zorurot no, helmet zodi ibá matát diyé de óite gele, matát tikka ibá zodi matát asé de óite gele, onoráttu helmet no, giya, walic no laibo, baade telifún no laibo. Onorá helmet ibátte hotá hoi faribá. Folna bái hoddúrot, dosana bái hoddúrot, en hoi ar, buijjó né? Ibár sistem héndilla de bóle. Te híyar baade ar uggwá zibá bóle tará hátiyar loiyé. To helmet ibár maze bóle, ibá protection hén hoilé, ibá uor mikkátti 9 milimitar. Uottí zodi hé mikká helmet ibát zodi matát tikka ibát zodi guli gula foredde óite gele, manúic ibá luksan no óibo, helmet ibáye ká gorí félaibo hén hoódde. Ene híyar baade ar tará uggwá zibá ar oinno oinno device ókkol helmet ibár maze, tikka ibár maze golai asé. Baade tará uggwá zibá ar átiyar loi, átiyar ibá bóle automatic gun ibá. Tuñí héçe gula boijjá asé. Toi eçé de borabor clear gorí no leké. Átiyar ibár maze gula hoówa táibo de, no táibo de, híyan hono no leké, osubida nai. Mesal hí, átiyar ibár maze zodi 50 guli gula añçer de óite gele, átiyar híba tanile automatic gula hín solat táibo, 50 zetún no fura, hétun átiyar ibá solat táibo. 50 gula hín zodi fura giyé goi de óite gele, átiyar ibá automatic bon ói zaibo. Te itará hoódde endilla átiyar ibá hone faiyé, itará zodi baár decótti modot no gorér de óite gele, baár decór modot loiyaré itará ham ín no gorér de óite gele, itará átiyar ibá faiyé honte? Ibá foila cúrur maze átiyar dóijje de dhayor bútore Arakan Rohingya Salvation Armyr átor maze dahá giyé. Hono átiyar dóijje de dhayor átor maze dahá no za. Yala Bangladecor military zodi héndilla confuse ódde óite gele, Bormar Mog bagi kene óhon lager? Seraibo, seraibo itará. Dolu maribálla thaim no faibo. Allar rahámot. Te itará military ine, Bangladecor senabahini ine, conference or maze hoódde hotá iín. Baade átiyar ibá, iín beci tongo tongo decor maze táke de. Buijjó né? Iín zendilla veto power dec asé fañssán, hítarattú asé, Raciattún to already asé, Cinattú asé, endilla Americanottún, United Kingdom, France, Ar zedún Israelottú asé, kiyólla Israelor Amerikane de dibo. Tó ar oinno oinno ziín tuáñgor dec ókkol asé, beci tuáñgor dec, taráttu yó táibo. Iín dec iínot tinot mazé hono, iín de hono táibo de yián dahá no zar. Te héndilla kimoti hátiyar itará iín faiyé hoçé, itará hámahákka de dhoóñr dece modot gorédde óit fare, ziín matát mazé tikká diyé híin loiyaré, hátiyar loiyaré. Ar oinno oinno device ókkol ziín dahá giyé, iínoré hámaha itará baár decottú itaráre modot goríyaré ham salabar de óit fare, hén hoór. Te macállah, yián ekkán beci kúcir hóbor. Hotá ende eddúr ma fúrai giyé, beci lamba cura gorí laikké. Te yiánor mazé Bangladecor military foijjonto confuse ói giyé de yián hoitó somot dua hás gorí. Bangladecor military zodi compress gorí ARSAr babote karguzari iín dedde óite gile mobbagi hottáran jinis. Hétolla añárar báiyainde etodin strong goríyaré duniyar muúntu dahái no fare de híanoré aijja 26 tarikót aiyaré duniyar muúntu strong goríyaré dahár, macállah, beci kúci lager. Bekkúne dua goríyum, Allar ottún di asé, Allar mujahéd to dinoré gabi modot foóñsa, incállah. Aró foóñsibo. Te hár ottór mazé hoót asé, mobbagin daibo, daibo hámaha. E tinnán cóor iínottún itarattú táite muckil ói zaibo. Ela military zodi endilla report niyalaiyaré duniyar muúntu dahá dóite gile, mobbagir hálot ki óibo? Tará yó hailla bina niyalaibiya. Itarare Raciyaye modot gorédde, Musolman dece modot gorédde, Turkiye modot gorédde, ba de asé, OIC modot gorédde. Héndilla tará yó niyalaibiya, hailla bogi zogi report ekkán mobbagir midiyattún hámaha niyalaibiya, buijjó né? Entezar goró, onora dekíba incállah. Tó baki hotá eddúr. Tó ei bec kom óile onora thani thuni no félaiba. Golo solo tóle maf gorí diba. Sair dinna duniyai hone hottún zaigói, Allar hare hottún loiya biccác nai, maf gorí diba bec kom óile. Assalamu alaikum warahmatullah. Helmet hín kini faribó, tikka kini faribó hín, hátiyar hín kini faribó, hono halotot no faribó mor báiyain. Tó docor laçi ekor fúza hoó de né, héndilla faribó maa bala. E añára Saudi Arabor, Malaysiar 1 lak, 2 lak thiañ loiyaré, tará ham hín hono halotot solai no faribó, tarálla hín asé, Allaró bonda ókkol asé bazi ókkol. Allaró bonda ókkol asé. Bunda bunda thiañ loiyaré fori táikki de, boi táikki de, rati dine bát faní no háiyaré, ARSA, ARSA, ARSA hoi hoiyaré sina baijja baijja boi táikki de manúic ókkol, fucála manúic ókkol, beca beci asé. Allar ottú héndilla raikké. Zane, iín añára tóra hono halotor mazé 1 lak 1 lak thiañ diya loiyaré, ó bazi ókkol, 50 50 thiañ do, ARSAlla, ó bazi ókkol, 1 lak 1 lak, 100 100 thiañ do, ze zettáran faro hettáran do, iín loiyaré hono halotor mazé ham ókkol lane. Hétolla iín Allar modot, héndilla Allar modot goré ókkol banaiyaré raikké de, hétolla tará faredde. E añára 1 lak 1 lak thiañ loiyaré hono halotor mazé tarattú iín kiccú no óibo. Iín hána hossá dun óibo. Tolof diya forer, hána hossá yó asé. Bout dhilla hossá ókkol asé tarattú. Ela iín groundor bútore tará ham goré, tará hoi fare deri. Añára inde bana 1 lak 1 lak thiañ di di híyan eri. Añára ki tarár hálot dekír né? Hétolla añára tío dode taráre zettáran fari hettáran eri, kiyólla bidecor hamani, maa baf, bái boin bekkúnore tura tura diya fore, egana bicire. Híndi niyalaiyaré toó zettáran fari hettáran musada gorí diyan. Allar beci cúkuriya, yar bade onorar bekkún cúkuriya. Tó onorar bekkún cúkuriya, hár tomma diya asé añára háte hát milaiyaré añárar báiyaindólla modot foóñsat tágim incállah. Allah diya asé añárar báiyaindóre kamiyab gorók. Bekkúne kiyal goríbo mo báiyain, murubbi ókkol, meherbani gorí no sónno goijjum, bank no zaiyum, 50 100 thiañ hoddin hono thiañ no. Toi, tó zettáran di fare hettáran, yián tarálla ekkán bol óibo. Tóile añára tarár zodi fúañti zodi fucá hori zettáran di fare hettáran loiyaré zodi añára cámil ói fari dite gile, tarálla ekkán beci bodda faida, añárálla ekkán faida. 50 thiañ diyaré ekkán jonnotor ticket kini farir. Allah diya asé bekkúnore aró beci beci dibolla toufik douk. Eén manúic uddú asé de, mui sóke deikkóm de. Ek mac ma 2000 thiañ hama, 500 thiañ ARSAlla di féla. Ar 1500 thiañ loiyaré híte sole. Tar maa baforé kessú de, te kessú loiyaré sole. 2000 hamani ma 500 thiañ ARSAlla di féla, báiyaindólla. Toi bekkún ke dilla niya. Toi Allah diya asé bekkúnore buzíbolla toufik douk, bekkúne ekka kiyal gorí. Assalamu alaikum.